Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ya. Aini mung khe Dobin Chongpring sei. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor, joto Kaubru khupo no naisao ye tongnai rao no tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo sei. Ang tini kauthaiha joto bo chini Kaskaurai Porishod ni pokho theke joto no ang pa ma saimo khe, chini Kaskaurai Porishod ni bsing baro panji ni panji houhgra keha, Yakcho panji, mmung khe bo Moiloram Reang, bsa mung khe bo Donsai Mpha. Bini bortoman taoh wo je tongmo zaga khe Mongang, Monughat pho hing ou. Kintu bung semai rao pho phai ou, hamaiha rao pho phai ou, boisi tautei khongthing yo pho phai ou, somaj ni pokho theke bung somaj no asa khe khatung khaja khe be bung phaijamo. Taklai khe nuhsao ya ong thanngmo bini sori gothe ya ong tong mi, sori cha ya ong tongmo baoh ye karon no bung souhphai mai ya, kintu bono pho chung pho naisao nuhsao ni mchu mi. Taoh le chini bo miya je 1 tarik Robibar, Bangla khe 16 tarik, Ingraji khe 1 tarik, Bangla 16 tarik, bar khe Robibar, miya pho chung Chelagang pra wo kla kaham, kauaingsa bai khe bo Chelagang, chini Kaubru bai khe kla kaham ya, o kla kaham bai tuima, tuima wo maha kla kaham pra wo, abo no khe muri ni hing ye chung, aro wo muri bai tuima ni kchar wo hing ye tainglaimo bsi mangnoi, hing khe point tong ou, tong ou, kintu abo no bistarito ang sasi ya. Kaham krung ong khe bini te biaram kroi ong tong khe bung pho souhphai kamo, kintu bung no keha nuhsao ya, bkha wo kcha tong ou. Are hing pho chini bo deso ni samung no chung pailai phi ya, bo samung torma ba hing ye chung bo samung le miya pailai phi ha, samung slahlai ha. Alo asi pho chung je hakchan uchan phainaima no pho ada le houhkhoi tui kang chung kaham khe chári khaini pho hoihmai ya pho ong khna pho. Bkha ta tuilai di, buskang wo chung taohsa brekhe be khe phi ya nai chung jukti lalai ye. Chámung nungmung no pho taohsa chung naithao rimaimo ni lama wo de yapri selai mai no abo pho joto no ma kabo phi ou. Hing khe bo chini Kaskaurai Porishod ni bsing baro panji ni panji houhgra, mane baro panji ni bsing yo, Yakcho panji ni bsing bo Donsai Mpha panji houhgra. Hing khe bini je taoh wo sori chaya ong tongmo chung pho mkoih bai thanng pho, thanng ye nai ye de pho, naimai khe chá ou hing ye ang Kaskau no pho, Rai no pho, hing khe bo 27 jona upadi ni bsing joto no ang khe pa ma saingja mi. Thanngmai khe bung pho khakchang song nai, hing khe bkha wo taohsa bung pho phaimai nai. Khe bini sori taohsa susto ongma lama wo chung no nuhsao khe bini bkha srang kuh nai. Are hingma hing mi, abo no chung buskang rao wo joto chung jugajug khe be, tarik taphung khe be, phai di sa, lama le hakchama no, are pho sawai klái, ai chuba chá de thanngmo khe thannglai khe, pherao phai chung horo nouh wo souhphai phuh le 9ta 10ta phung to kau kroi. Are hing ya khe pa ma saingja mi, bo je ang pa saingmo ni message pho ong ha, khupo kchaihmo pho ong ha, ang chini bo WhatsApp group wo ang share khe nai, kintu bo no nuhsaopai khe, nuhsaopai ye joto janja ni je bo ang kau samo gothaimo de na jukti jukto de klái yagphi, nang pho uaingsouh ye, jodi bo le jukti songgoto ni kaukma no, bo le dol wo keha ongnai bipod klái tongmo, bo le chung pho thanng naithai no, chini pho samung, dopha ni samung pho ong ha, chini somaj ni samung pho ong ha, samung ktor le, taoh le polaha le paiphigra ha ba. Khe borom sing yo phai di chung pho joto no, bo le chámo ni kaukma bai khe phai di, ang praolai ye, lam rilai na, thannglai na, abo tarik taphung khelai ye, ajang pho jugajug khelai nai, chung asa tarik wa khe phai nai hing ye. Are hing ye, ang nang no joto no khlum kabau khe be, ang bo kauthai ha, joto no ang kau ma kchaih mi ba ang pho pa ma sai mi, asa jora wo kau sa no, ang bo chini Kaskaurai Porishod ni pokho theke ang Rajendra Reang, ang pho Kaskaurai Porishod ni bsing ang pho advisor committee ni pho, ang pho members no, plus ang o soithing khathing yo sasi, siya pho rung ya pho ang no, o mohori ni hisab wo ang no soi ri yag ja ou, asa se aini tre, mane tre simo rungmo pho kroi ja. Ang abo dei khe ma brouh se, khe ang mane tre simo rungmo pho kroi, uaingsa rao sa de din ane din khai khe ong tongjanaiha ang khudro brouh se. Asa jora kau sa no aini porichoi pho ri ha, khe sa no Panji le Molsoi se, porichoi pho ang pura ri se ong ya, taoh last wo khe ang Panji le Molsoi no saja ha, pho asa jora no aini kau mthaoh ye, ang joto no khlum ja ye, aini kaukma ron jora pai ri ha. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tini bo video naimo ni ching yo mchi mai khna hing ye ma choung ou. Tre buskang wo video kta mai sanai ni baoh panda wo nang bo channel bai khe nang khlum ye tong di.